Siyazibulisela kwibandla ngegama likaKristu. Amen. Kuluvuyo ngenene ke ukuba lapha ngendlela ke eziningi phakathi kwazo ize sokuba imini leli abantu abadala bakhulu abantu abakhulu as much as abaninzi bothukile i-age group le izolida abantu abakhulu anindogqithi ngokothuka kodwa ke it is a great honor ukuba
kunye nani njengebandla namhlanje ngosuku labantu abakhulu. Wanga ke uThixo ke angasithwala asincede, not only today but asoloko nje ethulula insikelelo zakhe. Kuba kuhle ke xa sifikelela kwimini ezinje ngoba ngoku sigqiba uphuma kwibali labantwana. Xa ujonga ke ipanel, unfortunately ke nizawuxola nam ndiyipart yale panel, so I share the same age group. Xa nijonga ke i-age group yale panel ikweli cala versus abantu bebesanda kwenzelwa ibali, there's a huge gap. But nansi blessing endingasengayikha kuloo nto yinto yoba abanye okanye abaninji kubo abantu abadala basuka kule age namhlanje bakule age yale panel ikweli cala. Now if you look at that, ngamava ayitreasure lawo. I don't think mhlawumbe niyai-understanda ubunzulu bale nto ndizama uyizoba. Ngabantwana aba, but abantu bosuku lwanamhlanje xa bajonga i-age yabo ujonga i-experience. Sikhona ke isingisi esithi okanye intetha ethi young people have got time with them, but they lack memories. But abantu abadala, old people, they have memories, but they may lack time. So into ebangela uba ke ndizobe le nto yale age, there's le equilibrium elapha phakathi inkonzo engafuni uyisenga okanye isebenzise. That abantwana okanye ulutsha lenkonzo alunazi memories, ngamanye amazwi aluna experience. Xa into abanayo lixesha li-enough. But abantu abadala bona abanalo ixesha abanalo li-limited, but into abanayo i-experience. Na if ndimamele ndizama ukuthi aba bangapha bayabadinga aba bangapha, same as aba bangapha bebadinga aba bangaphi. Na oyena mntu bekufanele uba siyamamela endlini okwaziyo ukuthi hayi sive, irregardless of who we are and what we are doing. Oyena mntu bekufanele uba siyamamela ngomphi ngulo unexesha okanye ngulona une-memories. Ngoba lo une-memories lento neso saqhwithi azama ukusikhalimela okanye ukusinqanda uke wasiphila okanye waphila kwixesha wasibona, une-memories ezintle nezimbi ngale nto yenzekayo, uyawazi amava oba le nto izawuthatha isibeke phi. So xa esikhalimela umzali endlini sube eyazi unamava lento. Ubufuna ukundiva kakuhle yijonge kwinani labo, abekho baninzi. Ngamanye amazwi bebefanele uba xa bethetha abantu abadala bathi abaninji ababefana nawe, lo mntu bazama umnqanda, abaninji ababefana nawe baphelele endleleni. They are so kind. They are so kind ukunqanda bade bathule bayeke. So I so wish we can use the advantage yophila kunye nabantu abadala, knowing very well that in memories abanazo. Once babathi old time religion, vusindlebe phula, because there was something okanye ikhona into abazama ukuyitsala out of loo nto. I think loo nto ke leads to the theme endinayo yosuku lwanamhlanje okanye sub-theme kwitheme ekhoyo namhlanje.
that bothers me xa ujonge indlela esimuva ngayo okanye sihamba ngayo njengamaKristu anamhlanje. Indithabulisha ke lento kakhulu ngoba ingumkhwa oye ukhula phofu ngoku endicinga uba unentsika kangangento ba the challenges esinazo esijongene nazo in house apha endlini zenziwa yiloo nto. Nansi ndibhodarishwa kukungakhathalelwa kukaThixo. Isihloko sam ke sithi the absence of God's presence. Ukungabikho kobukho bukabani bukaThixo. Singabantu abaphila ubomi obungamnakanga uThixo. Yet ubomi demands that kule ndawo sikuyo singaphili njengamaKristu but siphile ngokwamaKristu azawushiya ilegacy. Ndamthethi ngalegacy yamali ibalulekile but ndithetha nge-spiritual legacy. Namhlanje inkonzo yethu imile simane siqotha sinendawo esimane sikhomba kuzo because abantu ababeke baphila bashiya what we call today a spiritual legacy. Namhlanje sinengoma esizingca ngazo ngenxa yabantu abashiya intsika zokholo what we call spiritual legacy. Namhlanje kukho abantu abangasakwazi ukushumayela ncakasana ngenxa yesithinzi esashiwa ngabantu abakhulu behind the pulpit ngenxa ye-spiritual legacy. Kukho abantu abathi akukathandazwa ungekamva umangwa. Spiritual legacy. Qha ndithi ke ngoku si-in jeopardy eso spiritual legacy ngenxa yoba singabantu ngoku aba-adapte i-culture entsha, i-culture yokungamkhathaleli uThixo. Kangangento yoba inkonzo nelizwe liyakekela ngenxa yokungamnaki nokungamkhathaleli ubani uThixo. Yandenza loo nto ndeza nento ethi singake sincokole mhlawumbi nje about the absence of God's presence. The absence of God's presence. Ingxaki enkulu ke ukuze ke siyilandele kahle masihambe sizoyibona kakuhle lento ndithetha ngayo kwincwadi kaLuka. Luke chapter 15. Ifundeka ke ngolu hlobo. Sizawufunda ke kuverse 12 ngenxa yexesha no verse 13 kuphela. The younger son told his father, I want my share of your estate now before you die. So his father agreed to divide his wealth between his sons. Verse 13, a few days later, the younger son packed all his belongings and moved to a distant land. And there he wasted all his money in wild living. May the good Lord bless the reading of his word now and forevermore. Amen. Amen. Apha ke sifumana ibali le-parable okanye le-parables. Sizawujongana nazo ukuzama utsala
Esisihloko ngizama uncokola ngaso sobungozi bokushiya abani uThixo ebomini bethu futhi sifuna ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngizawuzama ukuyiveza into yoba asahlukanga kweli bali nathi njengabantu abaphila namhlanje ngo-2026 evuselela church, abantu abafuna ukuphila ubomi but bafuna ukuphila ubomi ngaphandle bukabani bukaThixo. Silibandla ke elisikeleleke kakhulu, silibandla elinento yonke kangangento abantu bafunga ndithi silibandla elinobutyebi bonke, ungajikeleza ndawo yonke but soze ulifumane ibandla elinobutyebi ngathi sithi. Kanye yoba ndiyafuna nokubinza ndithi nalapha kuthi sizizityebi. Cha uamen anganqaba, I think ngenxa yezivlophu zike zaliqela. So sonqena uamen abe mkhulu kunani eliphaya kuzo, kodwa ndiyayazi into yoba kuwe ngaphakathi uthi xa ucinga uyicinga into yoba sizizo izityebi. Noba mna nawe asizizo but would know le nto ndiyithethayo sizizo intoni. But ndifuna uveza into ethi kukubungozi uba nobo butyebi ngaphandle kukabani. Nantsi intshumayelo yanamhlanje, bobo bungozi. Uthi ke omnye umhlobo wami encokola nam ezama ukundibonisa sibukele indlu eyakhiwayo, sincoma ngoba sibona imaterial, indlela eyiyo, iitruck, indlela ezithutha ngayo ukuya phaa. Ngoba indlela esiyiqele ngayo xa kusakhiwa ngabantu abaxova udaka logama abanye begrumba ngapha. Ngomso after 3 days izitruck ngomva iyawuphinda ibuye after 3 months. But namhlanje lesibonayo njengoba sigqitha iitruck ziyothula. Athi umhlobo wami mandikukhumbuze ke ndikuxele le nto ukwenzela into yoba ungayilibali. Lo gama nje kusothulwa imaterial, ubungozi bobo asimbona umakhi. Uthi ndikila usazi isingesi mandikuboleke le sentence ethi there's a danger to have all the material in the absence of the builder. Uthi that it renders the material useless because immaterial nobutyebi bonke bukhona, qha into engekhoyo ngubani? Kumakhi. Ndizama uthetha ngaloo nto into yoba sibe nento yonke but kwinto yonke imbangi nomgqibelelisi wento zonke ingabikho. Mhlawumbi uba nindiva ndivumeleni ndithi sikhona isigidimi, ikhona ingoma, sikhona isiprofeto, zikhona izikolo, zikhona inkonzo, akhona abashumayeli, akhona abaculi, zikhona inkokheli, zikhona zonke ezi zinto. But the question should remain, angaba lo gama imaterial ikhona ukhona nomakhi? Because ukuphumelela kwethu, ukuwina nokungawini kwethu kuxhomekeke phi? Kumakhi. Ebukhweni bukabani? Bukamakhi. Kangangento yoba I think Indumiso 127 inamazwi athi unless the Lord builds the house, uba kakho itheni bazabulaleka abantoni abakhibayo. And that also speaks to your own future. Kukabantu who are struggling and suffering, nditsho mna ukwenza ubomi babo spiritually because bayenza loo nto without ubani? Uthi the absence of God's presence. Now kwincwadi ke yephi nale ncwadi ngoku? Kwincwadi yeGenesis
xa uThixo edala na umamela isequence nendlela adale ngayo, zikhona izinto onozibalula nonoziphawula. Phakathi kwazo uzuve xa kudalwa kuthiwa uThixo wadala into ethile, wadala into ethile. But xa umamelisisa uva amazwi atshoyo phaya eBhayibhileni athi yonke into wayidala ngokohlobo lwayo, yonke into wayidala ngokwendawo yayo. In other words, ithi loo nto xa kudalwa iflawa okanye umthi, right? Yeah. Xa unolisusa eliflawa kule ndawo likuyo uliphakamise wena okanye uxobule iflawa kuba ufuna ulinika umuntu as a gift, right? A few moments later iflawa liyathini. Now into libonisayo into yoba ulisuse phi kwindawo ebelidesignwe nelidalelwe uba kulo. Uba undiva hamba ubheke emanzini, faka isandla uyakwazi ukhupha ifish uyikhuphele ngaphandle kule ndawo ibidesignelwe uba ibe thiphi ibe kuyo. What happens to the fish? It dies. Not only that, singaphakama sibheke esibhakabhakeni nanamhlanje ke amakhumshaya ayibeka ngendlela ethile. Xa ubukela iinkwenkwezi ngorhatya xa ungekho langa ubone iinkwenkwezi zithini, ubone ulanya, amangesi athi it's a shooting star. But later iscience iprovile into yoba it's not shooting but it's dying because isuka kwindawo ibidalelwe phi. Anindiva xa kufikwa emntwini uthi uThixo ke ngoku kuba xa kuzidalwa ezinye izinto zidalwa ngokohlobo lwazo, but uThixo xa edala umntu wathi masenze umntu ngokufana nabani. In other words, wena udalwa ngokufana nomntu but udalwa ngokufana nabani. So eyona ndawo yakho odalelwe kuyo kuphi? Kukwi-image kaThixo. But umntu wakhetha utya emthini. From that day onwards umntu wasuka phi? Because ukuba uke watya apha uyakuthini? Nanamhlanje umntu uyathini xa esuke kubani? Ithi ke le ndawo sifika kule ndawo isi-introducer kwi-conversation uYesu anayo. But le conversation ayiqali kuverse 12 noverse 13. Yi-conversation eqala kuverse 1. Ingxaki iphakathi koYesu kwakunye nabaFarisi. Baxabana okanye baxambulisana noYesu besithi kuye, wena wamkela aboni nababuthi bantoni berhafu. Bathi ke apha kwaJuda ayenziwa loo nto. Noba unombutho wakho, because remember banombutho wabo bengabaFarisi, omnye umbutho ngwabaseJusi, omnye umbutho ngabapriest. Nayibona masilendlela ndizoba ngayo na uYesu uvuke engceni nalo wakhe. But imibutho ngemibutho esinayo kwaSirayeli akuhlalwa nabani? Naboni. Akutyiwa nabo. Bawes abangcatshi abangababuthi berhafu awuhlali kunye nabo. So they are putting this argument kuye, bemtyhola into yoba siyakudiscredita nakule nto uthi uyimele, uthi umele uThixo. Bathi bayamdiscredita kuloo nto. Uthi ke ngoku uYesu xa ebaphendula, because ngoku le nto azayi-ofarisha yimpendulo kulo mbuzo, because kulo mbuzo ngoku funeka zobe ngubani uThixo, bobuphi ubomi bobuThixo. Uphendula loo nto. But indlela aphendula ngayo uYesu usebenzisa imethod eyayivamile ukusetyenziswa, because ngoku uba singancokola sithi sincokola umntu wenza iparable singamjamela, because ayondlela yakuncokola yatoday leyo. Sinendlela eyeyethu yothini yoncokola. But back then indlela
ye-parable okanye yokuncokola nabantu usebenzise i-parable was an important method that was employed xa uzawusebenza nabantu abanobugqi, nabantu abanamaqhinga, nabantu abazingcongco ezihleli phezulu. Ayonto wawuyisebenzisa noba kubani. So funeka uyisebenzise kubantu abakleva xa ufuna ukubabambisela okanye ukubatrap ekoneni ngepoint ethile. Because no one argues with the Pharisees. Kangake into yoba nangoku bembuza okanye bemxelela le nto banayo impendulo yakhe. So akanampendulo irayithi anoyinika uYesu anyway. Now wasebenzisa ke ngoku uYesu into eyayisetyenziswa ngela xesha, a form and a method of teaching that is called a parable. Akaqala kwi-archives zakwaSirayeli emva kwi-history yake yasetyenziswa le method ngumprofeti uNathan. uNathan uarguisha noDavid, uya kuye kwi-courts of the king, afike kuye kusemva koba ke ngoku ukumkani enze isimanga nesenzo nesono esikhulu wade wabulala. Niyasikhumbula? Uthi ke ngoku Nathan kuye, mamela ke kumkani, there was a man. Because awunawuthetha nokumkani uthethe noba yintoni, funeka umze ngamaqhinga athile. Wasondela ke ngoku wathi kuye, there was a man. Le ndoda ngutsotso omdala. Wamamela ukumkani yenze into because he's ready for judgment as a king. Wathi, this man inobutyebi obuninzi, ineegusha ezininzi, but into eyayenza le ndoda ivele yasuka apha yabheka kwammelwane yotya igusha kabani. Wathi engekafiki ku-full stop uNathan wathi uDavid, ibamba apho umprofeti omkhulu, biza laa ndoda didilishane nayo, that man deserves to die. Wathi uNathan, ndikubambe kule kona bendikufuna kuyo. That man, oh king, is you. Now, the man who possesses the high status of a king, as David, akanandawo yawubalekela ubhaqhiwe. Inye into vele wayithetha wathi, create in me a new heart, O Lord, because once ubanjwe koneni ngohlobo akho ndlela yawuphuma. That's why kusetyenziswa the method of a what? A parable. Isetyenzisela uthisela umuntu onenkani. Setyenzisela umuntu onobugqi, umuntu ocimba wazi konke, ongazuyibona, futhi ready for judgment, only to discover no man, lo muntu ndigqiba mjaja ndim. Uthi ke ngoku uYesu kule ndawo, there was a shepherd. Xa ezoba, remember asizuthetha ngezi parables apha mna ndizoncothula ndibungozi bongahambi nabani. Qha nantsi iduty yam. Uthi ke ngoku kwakukho, because ngoku xa izawudilishana nabo uzabanika a parable to prove the point. But le parable kangangento yoba bengabantu abasokolisayo, uzabanika in threefold. In other words, uzabanika iparable ezintathu for one answer. So you can imagine aba bantu abafana nam nawe funeka ubuya baphendula uze ngezikills zemfundo kanokutsho ukuze bakwazi ukuva. Bazothi hayi simvile. Wathi xa eqala ithesis yakho Yesu, kwakukho ndoda ithile eyineegusha eziyi-100. As a shepherd kwalahleka yangaphi? Yanye. Uthi ke ngoku yaphuma ishepherd, waphuma umelusi, waleqisa apho esiyi-99, waleqa apho ikhoyo igusha engaphi? Enye. In other words, eyona nto paramount apha evele kakhulu yinto yoba ngaphandle
kahle kwakho konke ukulahleka into yoba into afuna uyizoba uYesu ubungozi obujamelene negusha elahlekileyo. Because igusha elahlekileyo xa isuka phakathi kwezinye igusha iwandarisha yodwa kulaa ndawo ikuyo, it is vulnerable. Kulaa ndawo ikuyo i-isolated. Kulaa ndawo ikuyo it is lost even though yona ingazazi. Now yona ayinayo i-consciousness yokuzazi that where I am lost. Therefore it takes the energy a shepherd to realize that asiphelelanga. Then the shepherd goes out of his way, leaving the 99 and looks after the one that is lost. And yifa. That's why it says what threefold is andoni. Ze parables ngoba nabo babengayifa. Because ubungozi bobu bokuba kule ndawo kuyo kushandini awuzazi ulahlekile. Kule ndawo kuyo you are not aware that you have wandered away from the flock. You are not aware because you do not know that you are alone where you are. In other words, igusha lena elahlekileyo kule ndawo ekuyo isacinga uba around yona zisekhona ezinye. So it took the shepherd into bileqise iyofika phi egusheni elahlekileyo. The second thing that we need to note sizodlula kulena into yoba uzijonge xa ilahleka igusha asinikwa location elahlekele kuyo. Thina singabantu okwazi ukubakhomba abantu apho balahlekele khona. But kule ndawo to show you that it's not about that, into yoba uYesu akathi xa ezobe imali achaze igusha leya ilahlekile yalahlekela phi. Lostness therefore is not about the location, but to be lost is about the absence of the caregiver. So being lost has nothing to do about uphi. It has everything to do about lo mntu i-caregiver, lo mntu kuthiwa i-shepherd uphi. Now if uthi ukhona, then it means you are not lost. Irregardless of where you are. But if uthi xa uzoba ujonge into yoba uba uzama uzitshenishe uzi-assess uba azibandilahle kangana kwihambo yam, but ihambo yakho uyijonge ngelocation, uzawulahleka. Because what I mean by that, no wonder abantu belahleka lo gama they are in church is because they are mindful about the location. They do not care about the caregiver, the shepherd. Apha uYesu uxelela abaFarisi that ukulahleka has nothing to do of where you are. It has everything to do with what? The caregiver, which is the shepherd. The second thing agambe uYesu aye kulona wesibini at another one. Intoba there was a woman who lost a coin. There's a lot to chew from that, but ngenxa yale context yesihloko vumelana nami kule nto ndithethayo oba sifike kwi-lost coin. Xa kufikwa kwi-lost coin uzoba uYesu ngoba i-coin lena iphumuka ezandleni zomama phakathi endlini. Now when you think carefully, lena yokuqala i-item igusha ilahlekele phi? Ngaphandle. But lena yesibini ilahleka phi? Ngaphakathi. Athi ke ngoku xa eyizoba athi ilahleka ezandleni zalo mama. Uzuyimamelisisa uphinde uyifunda, akukho nto ithetha nga-value coin. The issue is not the value, because inayo i-value 5 rand
napha emgqomeni qha ivalue yayo i-useless emgqomeni. But yena ndingamandla yindawo ekuyo in the house, because it is still in the house but no longer in the hands of the caregiver. It is no longer in the hands of the what? So ngoku lapha ngaphakathi enkonzweni, as long as you are not in the hands of the woman, you are regarded as lost. Mamela ke ngoku nasi isimanga eyona nto imbi into yoba yindlela akhangelwa ngayo lo wesibini u-the coin. Xa ekhangelwa ithi iBhayibhile siyosifundela, uthatha ii-items, uthatha umtshayelo, wathatha isibane, walayita ntoni isibane, yima mama usendlini. We assume uhlele kwindawo elayitileyo. Now ulayita kwakho isibane kusikrobisa kwenye into ethi it's either kumnyama endlini. Some are believing in that, but ndifuna uzimamele kanti ke ithini into, okanye lo gama kukhanya apha endlini, but there are certain dark spots that you as a woman understands that ibinozimela kuzo. In other words, apha ngaphakathi xa etshayela lo mama, ithi iBhayibhile watshayela but ephethe isibane sokukhangela kwi-dark hidden spots inside. Awayiva le nto ama-Adventist, because apha kuthi ngaphakathi lo gama kukhanya, we asifuna uyi-understand that abantu belahleka ngaphakathi nje is because they have mastered the art of knowing the blind spots of the church. Banendawo zozimela abazimela kuzo ezingudot, that only the woman who's the owner of the house who can know where to look at. Naye funeka be honest, because it also shows that uhlala nendlu ayaziyo inobumdaka. Elight isibane nje, she understands that inside the house there are dark spots ezikwazi ushiya nokufihla izinto ezinevalue. Wakhangela wagqoqa, ithi ke njengoba ekhangela nje, into ebangela khangele is because icoin apha ikhoyo xa ingekho sezandleni of the caregiver, it runs a risk yothi njengoba ihlele emgqomeni apha ikhoyo, xa kutshayelwa ilahlwe nenkunkuma. To avoid that, funeka ikhawuleze ibuyele phi ezandleni zakhe. That's what a woman onenkathalo nonothando does. Uba ndivakali manditsho ndithi bekufanele bayenza loo nto kakade nenkonzo xa ikhangela abantu bayo abalahlekileyo. Diligently find your spiritual broom. Whilst you are brooming or sweeping in the house, look at the hidden and dark spots onazo inside your own church. You know abantu xa besiwa inside basimelaphi. Xa ezinye indawo we are so sensitive ngazo, sithi azinankunkuma. Hence abaninji, they have discovered that sometimes you ought to hide behind the pulpit even. Abanye bayakwazi noyosimela nakuzo nezo leadership nakakade, because those sometimes become the dark spots. Akho mntu nesibindi sokutshayela behind the pulpit. Akho mntu nesibindi sokutshayela kwi-leadership roles. Akho mntu nesibindi sokutshayela emakhayeni, because some of us, our evilness is behind our marriages. Yile nto ndikile zawulahleka ngoku kusithiwa utshatile. Ulahleka ephi? Engaphakathi. Not only in marriage but also inside the church. Sihlale ngaphakathi ngoku sisazana sizi-coins that are not in the hands. Uthi Yesu
Manje ndinilungise ingqondo bantoni baFarisi, because lento ibangela baatsho is because uyabathanda. Mamela ke ngoku xa ebinza xa sifika kule ndawo yale text yethu yinto yoba athi ubungozi balo uqala kungabikho kwantoni kweshepherd in your own life. If you do not have a shepherd in your life, you are lost. So sikelela ngendawo kuyo. It's not about where you are, it's about his absence. Nalapha kulo wesibini, when you say you are inside, at least alahlekelanga ngaphakathi. Ngaphandle. Andifani nabo ababheke ezindaweni ezithile. But mna ndiphi? Ndingaphakathi. But if you are not in the hands, you are lost. Mamela ke abaFarisi bafana nam, andinazi nina mhlawumbi you accept this message. You are not like me, because I had to fight to accept the message. Because insult, dinazo nendawo ezithi so ndiyintoni mna ndizimele ndawoni. You know, I had to struggle. I can imagine andinazi nina ndawoni. But eyona nto indisturbayo yile method uyesoyisebenzisayo eyiphi yile yoba kweli nqanaba lesithathu angena kulo ngoku, he changes the role model or role player of the caregiver. I don't know why. The first one, kama uyiphulaphulanga, ufanekise umsebenzi wezenzo zikaThixo zoba yishepherd. Yiyo ephuma ibheke phi iyokhangela. That's a shepherd. That is God. Nalapha kule yesibini ukwanguya phinda zizobe njengantoni njenge-caregiver. So God is likening himself to a woman. Mamela, the Pharisees had a problem with that. You cannot equalize God to a shepherd. You cannot equalize God to a woman. Now he was challenging their intellect and their understanding of God. God is not what you think he is. God is what I say Christ ucho, I say he is. Now uyesumile athi abaFarisi, who is in his right mind, othi engumfundisi omkhulu kavuke engceni wombutho osavuna uzenzela igama, aphinde athethe ngemizekelo yeshepherd, athi uYesu ngamanye amazwi unjalo unfortunately uThixo, aphinde abuye athi just like a woman in the house uthandwa nalo unjalo uThixo. And these men, sayiphinda kwesithathu, these men had a problem lokufaniswa kaThixo kakunye nabani nomuntu ongumama. UYesu wathi unfortunately in the kingdom of heaven simaze njalo uThixo unamaphiko njengokwesikhukhukazi. So he was speaking against their philosophy, but also against indlela abakhonza nabacinga uThixo ngayo. Kukho lento yoba sibambe fundamental beliefs kanti uThixo akahambi nazo. Wathi ndizawuni-ayina abaFarisi. That is not God. My God is like a shepherd. My God is like a woman. Wathi qha kuba ndifuna nive le message. Okwesithathu nokugqibela, God is like the Father. He is like a father. But this father had a problem of having two sons. Where's the two sons? Ukhona lo mdala abekhona lo utheni ovezwa iBhayibhile njengonengxaki kulo ngakanani, ngoba senguyo initiate-leyo ukuphuma ngaphandle. Nguye kutata kuverse 12 wathi, tata
Yho kudala nje la. Ndiyashiywa ngulife. Funa nimamele kahle ke ngoku. Njengoba ndishiywa bubomi. Umqobo nguwe. I want to live, but I can't because we obstacle over ndikwazi uthini. In other words, I would have said, what do you mean? But khange kubekho sidingo uvele waya ngqo apho kuvele khona ithole yoba amafa. Mamela ke kuba ke ngoku engekafi utata. By the way, the father, if awukayiphawuli ke up to today, was the wealthiest man in the land. So uthi ngamanye amazwi ubutyebi siyabunkinkishela. Sithunywe evenkileni mntu ebamba change. That's not enough. Ngoba kule change ayiphumi le nto ifunwa inhliziyo. How about undinike konke kwam ndibone iplan ngayo? Wenza lo argument. What? Yoba mamela ke kuba utata kungekobiwa alikafiki ixesha. But ngoba kwincwadi yeDeuteronomy kuyavela into yoba kona uyakwazi umnika. But once umnike uzumazi that son becomes a curse. So akaphinda abuyele phi ekhaya. And indlela ozayenza ngayo isibu liquidate andithi awunako ubutyebi nezinto. So ukuze ube nemali engucash efunwa ngunyana ebhankini funeka uyoliquidate ibusiness iphume icash uyinike unyana. Nibambile nale because uzawunikwa ngolo hlobo and funeka uyenze ngeshare eyikhwala. Ithi ke ngoku ingxelo wayenza loo nto utata. At first it bothers me ukuba notata or reckless ngohlobo. But if you would come with me and understand his reasoning as the father, is that uthe wafikelela kwizinga lotata yokum-understand uba unyana wam uhleli nam apha but akekho happy to be in my presence. Angaphila outside my presence. Angandishiya ndingabikho. But eyona nto ingamandla eyoba nantsi ke ngoku endikhathaza kakhulu into yoba uyabudinga ubutyebi bona but akandidingi mna. We are the people who pray for blessings, but we are the same people who will want to enjoy the blessings in the absence of the blesser. Singaba bantu ngo-2026 who are living in a blissful or blessed life, but yet in the absence of God. Nazi izinto sinazo, nabu ubutyebi subunikiwe, sibolekwe konke. But sibuphila ngaphandle kwantoni okukho kukaThixo. In other words, simenza i-vending machine uThixo. By the way, vending machine, ilanto ifaka imali ikhupha idrink ne okanye ikhupha chips or whatever. But once ijema imali yakho, what do? Uthi lona ozama noko uba polite uyayibetha. But ubuza kum uyayikhaba. Uba uyikhabanga uyityhala iphakame so that xa iwayo ixikixeke izophuma maphume one. It's either buya imali okanye buya item. uThixo simenza loo nto unfortunately. uThixo simsebenzisela into yoba tsitsa konke but asikuthini wena. No, asingwabokuqala, don't worry. Manditrace Exodus 15 and 16.
mina niva ngemana ngo-2026 xa nifunda iBhayibhile. But kungabuyi umva ubheke ethafeni kumathafa asenhlango xa uSirayeli esuka eJibuti ebheka phi eKanana siva ngemana. Xa siva ngemana we are not aware introduced njani ebomini babantu. But mamela ndikhobise uba introduced ngohlobo loba uthe uSirayeli akulamba wambombozela. Bathe bawujongana nolwandle olubomvu mzali wami bacomplaina kuThixo bathi kuThixo, hey Moses nalo lwandle yabona lathu ngamasira ngamayiphutha sizawufela kule ndawo. Umbuzo esinabo bonke singaba bantu they were about 1 million and above. Umbuzo esinawo sonke sila bekungekho mangcwabana. So xa bejongene ne-problems zolwandle olubomvu, the only thing they could remember about Egypt is not the good things, but babekhumbula i-gravesite yaseJibuti. That's what we do sometimes xa siqhela ukutsitsa nokumtsitsisa uThixo izinto zakhe siphile ngaphandle kwakhe siqhelana naloo nto. Bathi nangoku sawufela kule ndawo, nangoku nyani uMoses waphela esenza icebo loba hayi wenza namaqhinga. Uyabona nisani nibone uloyiswa yabusenzela hayi uzoyifunda. Akhona engilosi emkhobisileyo uMoses lanto akavanga ngaThixo waqweba amazwi. They are so famous today siwathatha siwenza athethwe ngubani? uThixo, because ubethwa ipressure yabantu abafuna ujika. Bathe bawulamba kuchapter 15 no 16 bathi Moses kudala silambe inhlango. Beza namazwi famous athi eJibuti sasisitya amatswele, eJibuti sasitya garlic, sasitya amakhaphetshu eJibuti, sasitya kamandi. Yini uzofa indlala phi enhlango? Wathi uThixo kube bajonge babona that I will lose my people over hunger, over onions. Wathi mandibanike imana nangalamini zangayo yangathi gityiselwe ngoba uThixo akayizisanga ngexesha ebefanelekile uyizise ngalo. Wabajulela intoni? Imana. Now ndiza kwinto ethi why did this father apha kule parable agree to this strange request eyenziwa ngunyana wakhe? It is because the father could see that as I am looking at my son, I am about to lose him anyway. Disakuwe when you spiritual, because you have prayed for disamuthi ke kukho abantu abaninji singabo abahleli phakathi kwe-blessings even though God is absent. And we assume they are spiritual. No! uThixo babambe ngaso. Without them, they are lost. Without them, they are what? They are lost. Uthi ke ngoku sijonge unyana athi ndiphe mantata intoni isabelo sami ndiphile ngaphandle kwakho. In other words, uthi die if you may, it's fine. Wakwambona umntwana omtsha okanye umntwana omncinci ogeza ifamily ofaka i-life cover emzalini kunzima noyombona esibhedlele kwayixwaka ndinyathela inefu. Kunzima noyombona umzali because une-guilty conscious. Umthandazi umncinci uthi inkosi makalale kule game ndizokhesha, because you want to enjoy the blessings in the absence. You want to enjoy the blessings in the absence. What uzifunde ithi nangoku unyana omncinci uthe awunikwa isabelo sakhe. Ivesi elandelayo verse 13 uthi wapakisha onomgcana bakhe unyana omncinci waphuma ngantoni? Yima uba ibibhalwa ngeSixhosa kula translation ethi within days ibiyawuthi
kungensuku zantoni. In other words, ndifuna uzuhambe nam kule ndawo ethi akakho umuntu ocinga ngengqondo yonyana omncinci kanti akudala ngeyiplani. Ndifuna uzuyibhilive le nto because ndizawuthetha into ngoku. Akakho umuntu ocinga njengomntwana omncinci lo, the younger son, kanti akathenanga, kanti akayiplenanga. Therefore, do you understand xa ndithi there are people who get lost not because they are unaware of their being lost, like the lost sheep. There are those who are let go through the hands or slip through the fingers of the woman. No, but also who plan to get lost. There are people who are planning an exit. Are ready to leave. Spiritual. Noma it's a problem enovuka bathi kudalalasixelela ndawuze bashiye. Noma kulungile bathi kudala ndatsho nathi siyafuna udrive into zonantsika. There are people who are ready to leave. In fact, many young, the young son, young people, they have left because they planned to get lost. We are on a VOP lesson uname. We are on a start utini. Now tandazum sukubonge nitini. Now azamanga mapulo. You will never defeat the heart and the mind of a person who has determined to themselves that they want to get lost. Even the Father, through the illustration of Jesus Christ, play parable. Watch or what? To umkile lo client umkile. What must it resolve? What I do what this? What I got to do what it can be, sir. My son needs his blessings. Sometimes izulu lenza lonto liziqongqothe kuwe kanti lizama ulungisa into ongayiqondiyo. Nanku umuntu epakisha ibheke ephuma ka ehamba bamba ke ngoku le illustration yam ka ehamba lo tata did not celebrate the absence of the son, but instead the father grieved his absence. In other words, even though sibabona abaninzi abangekhoyo into yoba hayi mani ubani hayi ebeplanile le umjongo ebeplanile into yoba ufuna uthini ulahleka, but we should not celebrate them. Uyayazi uba kukho abantu abathi bawuhamba bengayanga kwi-vacation, sibazi uba balahlekile, yet those who remain behind celebrate. There are people abasheke apha enkonzweni sithi thina lokama sisacinga amaxeba uba kwenziwe njani kuthiwe myekeni. There are people who celebrate, but we should not celebrate, but we should be grieving. Lo tata wagriva wathi amba kwi-grieving yakhe wathi mamelani ke kwezi zishekileyo ndicela ze nithathe lena inkabi noyibeka kulangca ispecial tyebisani yona. Babuza kutheni sityebisa yona yodwa, wathi ndifuna ityebe kakhulu kunezinye, tyebisani yona. Lena phakathi endlini kubathungi nabenzi bempahla wathi mamelani ke ndicela nindidibanisele la malaphu am aspecial, ndifuna nindizayinele ingubo. Ingubo ke inxitywa xa kusiwa kwimisitho nemicimbi ethile, wathi andiyimcimbini qha ndifuna nindithungisele nilungise ntoni ingubo lena. Basheka befida inkabi, basheka beayina bethunga ingubo. Lokama besenza lonto kusasa uphuma phambi kwabaseli rooibos yakhe ame pha everandeni abukele phaya apho unyana wayothini wayotshona khona. Yayibamba mos yonke le nto ndithekayo, abuyele endlini phaa late aphinda ayokroba. Akungebi naxa bebuyisa imfuyo angabe uphakathi kwayo. Wayenza le nto day in
day out. Kukho ababukeleyo abazibuzayo, ubumnyekela na hambe kanti? This is what I call spiritual grieving. Kukubalindela nokubathandazela uba bathini babuye. What? Lo tata lo game senza lento bayeke ba-restless nimkile nyhani ixesha singaluthini bayekeni. Nizawuphoswa yile nto nibathulisa ningayivi. Bayekeni abantwana. Na mamela ke ngoku phaya kwi-far country nantsi into eyenzekayo sifika phaya ekugqibeleni kuyo. Umfana lo ufike wayibhubhula yaphela intoni imali. Sifika kule ndawo atya kuyo okanye alambele ukutya kuyo kwakunye nantoni. Ndiza kuyisela ke ngoku xa utata ebesithi makahambe into yoba uzumazi uba as a wealthy man he took time to build his wealth. In other words, usindile kwimbalela ebezike zakhona for a reason. Akasosityebi ngampazamo but usisityebi ngestrategy. In other words, usindile kwintoni ebezike zakhona, usindile kwimbalela ebezike zakhona. In other words, ebengumntu ebekwazi uprojecta xa izaba khona imbalela. If that is the case then, in other words, he knew iyeza imbalela. Ngoku amnikayo ubutyebi egalela millions apha kuye epokothweni. He knew that lo mntwana uzawuzigqiba intoni millions ngoba iyeza intoni. Ngamanye amazwi, the evil prayer that I have joined the Father to pray, yet we should pray. Balela ndini khawuleza ufike apho bakhoyo. You know why ndisitsho? It is because the younger son uthe kwi-lowest point yakhe. Kudala elahamba ngoku, kudala engenanto, waqashwa ngabantu abangabafama behagu bathi gada apha. Ithi imbali uthe walambela noku kutya fida ngazo intoni. Now kwaJuda okanye phaya kubo esizweni sabo abahambiselani nantoni nehagu. If you would have a farm of pigs, nawe uyintoni uyinqambi kwawena. So uthe abubona ngokusebenza ngehagu xa elambela ukutya kwehagu zabuya ingqondo. Ithi iBhayibhile uthe ke awubona lo mbono, ithi iBhayibhile wandula ukuziqonda wathi no, in my father's house akakho nomqashwa olambela ukutya kwehagu engekho nowalusa ihagu. Because of my state ndiyawusuka yekuba yaphakama yadastisha laa nto yanyuka kule ndlela yayike yahamba ngayo. Ngoku wayehamba ngayo le ndlela wayehamba ngelimosini. Ngoku wayehamba ngale ndlela wayenyathela ngesihlangu esidurayo. Ngoku wayehamba ngale ndlela wayesanxiba uFabiano no-F. But ngoku xa ebuya akanayo naleyo mtyhali imoto ubheka kowabo, akananekiriva. Xa ebuya ngoku seyingu-Abiano u-F ujonge ngezantsi. Mamela ndiminze kule ndawo. In that state, when the world could not recognize him, the Father who was standing at the doorpost looked from the distance. Bathe besajongile wabaleka, waboleka izinto zakhe, wabaleka wonda ngaye. Bazibuza uba I wonder uyaphi. Because they can see the man abalekela kuye, but they cannot see or identify who he is. But the Father knew this is my son. Because when the shepherd is lost, or rather a sheep is lost, a shepherd is sent to go and look for the what? But this time around, it was not the shepherd that went away, but the grace of God. Grace of God. Yabaleka yofika kuye ngaphi
kuqala yafika xa yefika kuye wamambathisa ngalaa ngubo kudala itheni ilungiso. The reason for that is because umambathisa, because umthetho uthi xa ebuya ke ngoko lo nyana. Nansi article neklo ethile kula mthetho ithi makaqulutywe abulawe afe. Now the father knows that akuxhomekekanga babulawe ngabo endlini, but yi-community. To save him from the community, he has to run and cover his son, so that i-community lena ingaboni nyana okwebileyo, but ibone ngoku utata onobutyebi. Wabuya naye mbambe ngamagxa, nizayivayo ni-appeal, izayijika yonke le nto. Xa efika endlini wafika wathi bendithe bulalani inkabi etyebisiweyo. Babulala inkabi etyebisiweyo xa lingcanca litshona ilanga, kwathiwa nyusani umculo weKing Heralds. Okay, bendinosebenzisa nenye igama legroup xa ndifuna uba safe. Nyusani umculo weKing Heralds, yakhalela phezulu izipika, zacula zaperform ikotet, kwalungiswa izipitch zangokuhlwa. But xa siyimamelisisa le vesi, nantsi ke ngole ndawo iluvuthondaba lovalo. Wabuya ubrother, wabuya ubani, yabuya indlalifa, wabuya udeputy, yabuya ichampion ekhaya, yabuya into engazange yawa sonweni, yabuya into engalasiyo nevumba lomarhosha. Yabuya hayi ndiyikha kulaa vesi ikwanguye notshoyo. Yabuya laa nto xa ibuyisa ivingqolo ithi iBhayibhile, wanyusa impumlo, wanyakama, wanombuso. Zange ipate nje yabantu ekhaya, zange. And andikho, meaning I am not aware, agqithwanga kum. I wish we can learn from what I'm about to say. Khange kudlulwe kum ezindlalifa yalapha. I have been here all these years. Yingqolo yantoni le yenziwayo? Yabamba ipost lando egeyithini, yakhwaza umfananyana yathi zapha kwethini. Weza uthi awuzungena, yathi anzungena. Kwenzeka ntoni? Kwatobhuta uvanga, ubuyile ubhuta omncinci. Yatsho laa nto ngemincini ivuya, yathi nifane navuya biza utata. Nizungena apho mna biza abani? Utata. In other words, he had an audacity to summon the one who had an authority. Where's utata? Ngothando. Weza ngothando? Wezemnyango. Ezomamela uadreswa kuDeputy Jesus. Ezomamela uadreswa yindlalifa yekhaya. But ekhona engubani? Engutata. Wathi hayi bonyana, wama emnyango izobona umninawe wakho. Ewe unamanxeba, but kula manxeba akhe you can still identify him because sesimhlambile. Isizobona. Yathi laa nto yima before siqhubekeke, khonto ilibele. I have been here all the time. Zange nangamininye waxhela nebhityileyo to celebrate the fact that I have been so faithful. Niyandibazisa. I have been paying time and giving to all and every envelope yakhe yakhutshwa. Not a single day kwake kwaxhelwa umzekelo bethuna. Zange kwaxhelwa kuthiwa sicelebrate faithfulness yakho. Kunini ndalida, ndayibamba inkonzo yama, but oko ndakwenzayo oko
akho nombulelo ndake ndawenzela. Yintoni lo ndixelela yona? Yi-insult on my face. Into obuthi ngoku si-celebrate abani unyana. Uba ibambanga mandikukhumbuze verse 1, abaFarisi are complaining to Jesus. They have an audacity as a bigger brother to stand at the door when Jesus is busy at the table trying to celebrate the achievement of uya kwama bebelahlekile, but akafuna ungena umFarisi uthi zazo masukusamone izawena une-authority khazophendula kuthi ngubana wakombona esitya naba bantu utya nabo. Niyayiva ke ngoku wathi uYesu xa ezoba ngamanye amazwi kule ndawo, if benicimba the younger brother has a problem, think again. What do I mean? The problem of a younger brother was that ndiyazidinga intsikelelo, but in your absence washiyeka unyana omdala wemkala umncinci. Sabukela silibala xebe silikhaya wowutshona unyana omncinci, sashiyeka nendlalifa apha sinento ethi yona iloyal ayifuni blessings in the absence of the father. Little did we know that the suffering of the younger son is the same as the suffering of the older son. They both need the blessings whilst the father still lives. Yibambe kule ndawo ethi lo ebehleli noMahosha ayina nivanga la ndawo kulona ngokwenzelwa ipati, kulona ebehleli kwizindlu ze-prostitutes wayigqiba phaa imali yakhe. And the question comes to a careful reader, ubuyibone phi ibrother yakho encinci uba ibhizi zezona? There are two reasons. But there are two reasons. One reason is that it's possible that as a bigger brother, you followed the son. So after the corner, you have been there and you have failed to bring him back, but you were there to observe his living. No wonder you can bring a good report of where they are. That's the first one. But the second one, the second one, which is a very big one, according to my understanding, is that the older son also wanted the blessings. He did not have a way, methods, and the strategy of approaching the father. The life lived by the younger son has been there all along on his mind. There are people esilwanabo ngezono zabo, not because of where they are, but because you can do it, I can't. There are people who have an attitude that it's not about it's about healing. You also want to drink. There are people who are living a reckless life in their marriages. Sit up on Dikila trying to be faithful. Hey, I'm not talking about that. But Pakati, you want to do the same. I'm sorry if I say great. But we live a life of the sinners on our minds. And we are judgmental on them because asisakwazi singabanye nokuya kwezo ndawo anymore. Some of the sins in the Paul, I'm growing up now. Dinabantwana oyenomdala una 16. So noko you can tell ndimncinci kunabantu abakhulu, but I'm getting there. Amavama ndifundisa into yoba zikhona ezinye izinto man ongaziyekiyo qha yethi
There are things ungazinamatisela ke wena uthi ngenxa yeservice yami yoba ndibe kule ndawo hayi awudrowa lonke. But xa uzawucaca kwi-attitude of another sinner that no, awuyishiyanga, it's there on the mind, xa you don't have the ability anymore. So the problem apha is the younger son, and the problem also is the older son. But uYesu wama kule ndawo ethi utata lo xela labaFarisi, remember, and abakwazi waJwisha naye ubalisa amabala amathathu. Pharisees listening is uncalled for or unheard of, because zange umFarisi amamele umuntu angamnakanga ngohlobo. But for Christ to have such an attention, ndiyayiphakamisa method yantoni ye-parables ngexesha likaYesu, it was working. Wafika kule ndawo ethi mamelani ke baFarisi, ibali ndiyaliyeka ngoku yavala indikile khange ndiyenze mosilande ethi senza vala, so ndiyandithemba siyavala ngoku. Xa efika kule ndawo, ufika kwindawo ethi uziyoyifunda eBhayibhileni yakho xa une-chance. Ibali alipheli lisinikile ingcaciso uba uphelele phi u-older son. Ibali eli leparable liphela unyana omdala esegeyithini, utate pleaded for him to enter. Nami isemo ndiyeka ndawo apha egeyithini. Can I tell you about the gate? This gate is the gate of grace. The gate of your own awareness. Kulaphi consciousness yakho ikukhumbuza zonke into ofanele uyazikhumbula spiritual. This is a point of making a decision. This is a point of deciding whether you want to leave a spiritual legacy in this life or what do you want. This is a point of choosing the blessings with the Father. Okay, this is the place of rejecting God forever. This is the gate the older son, the one who was an obvious sinner, by the way, was inside. The obvious sinner was inside. The obvious sinner said, the obvious sinner in a robe. The obvious sinner said, we are waiting on the older son. Imani zindana usayaba mzuzwana na mncinanana akudlalwa ngoku ixilongo likaThixo lithini likhale. When the trumpet shall sound, abaninji bebeba inkosi yalibala, they will remember then inkosi ayilibala ithini. Xa izeka kade umsindo ayingi kungatshabalala abantu, ingabonke abantu bangasingaphili. The day will come phakathi koba sikwazi ukwahlula ngogama lakhe kobe mkhonza uThixo ngokwenene nobe ngamkhonzi. The time will come, yathi uPawulos othi izulu lizawudlula liqhuqhumba, abaninji bazawuphoswa lintoni lisango lezulu. Kodwa uJohane unamazwi athi zindanda ngoku singabantwana bakaThixo. Caci sisafana kwangoku, ayikacaci into esaba yiyo xesha umamela utyebe ixesha ngolo hlobo. Kanti uhlelele nje nasi isizathu le appeal into yoba urealize into yoba yini ndide ndinyamezele uhlala esitulweni for all this time kanti ndizawuvalelwa ngaphandle. Ndiyacela nokanje ngokwaseBhayibhileni icango singalazi balivalelwe kweliphi icala, but ndingafani ne-older son. As much as I identify as the younger son, mandingafani nesiphelo okanye mandifane xebe nesiphelo sakhe. Mandibuyele ngoku kangento yoba umthandazo endinawo kwabo basekwi-far country. Namthandazo uyivule, by the way, umthandazo endinawo ngani yinto yoba ndinguThixo angazisa ubomi behagu nokufitha ihagu on your life so that your minds, so that abantu abaninzi bazokwazi uthini ukabuka
ingqondo sizothini? Maybe utata onguThixo ngoke bekublessa. Ngoke bekutheni? Ebekublessela isizathu sokuba nokungemka. But one day zawuphela ozengu zawubuya. Andikwazi ucula, andizohlabela ngoma, futhi naye ibizawusityela ixesha. Asizukhalisa piano, asizukudlala ngazi emotions zamntu. Into esiza kuyenza undikila ngoku uzawuthandaza. Xa ndithandaza ndinga ohambelana nalamazwi sigqiba wancokola angaphakama kunye nam, hayi kuba sivala, but kube funa ukwenza umnqophiso kwakunye noThixo wakhe. Masicimeleni ke ngamanye amazwi sithandaze. Mdali wezulu nomhlaba, Thixo onamandla onke, osekhaya ezulwini. Ngale mini yabantu abadala ababuphilileyo ubomi babo beziqongqothela kuwe, emva koba ke Nkosi ongendawo ebazamazamile kubomi babo phantse bonke, ebalwa kwisigqibo abasithathileyo sokumela okanye sokumela wena njengoThixo kobubomi. Wabalwa abaninzi bade baphulukana nesihlobo zabo. Ngenxa yokubakhusele bona ke Nkosi akakwazi ugqobhoza kubo, but wavuma njengakuJob into yoba kubethwe izihlobo nezalamane. Kangangento yoba phaa